Үтүө күнүнэн күндү ытыктабыллаах нэһилиэкпит бары олохтоохторо, ыалдьыттара бүгүн биһиги улуу дойдубут күнүн бэлиэтээри турабыт. Бүгүҥҥү күнүнэн түгэнинэн туһанаммын нэһилиэкпит бары олохтоохторун, ыалдьыттарын, нэһилиэк салалтатын аатыттан, депутаттарын уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бу бүгүҥҥү күн биһиги дойдубутугар 1990 сыллаахха биһиги дойдубут депутаттара ылыммыттара. Бу күн биһиги улуу дойдубут киэн баай историялаах, культурнай, духовнай өттүнэн сүдү хайдыылаах дойду буоларын бигэргэтэр күн буолар. Ону таһынан сүрүн оруола биһиги бу дойдубут элбэх омук түмсэн бары биир сомоҕо буоламмыт биһиги дойдубут, улуу дойдубут сайдарын туһугар бары туруулаһан туран үлэлиэхпит, үлэлиэхпит. Уонна оттон биһиги бу дойдубут киэн историятын, үгэстэрин биһиги бу билиҥҥи көлүөнэ биһиги кэнчээри ыччаппытыгар, биһиги оҕолорбутугар, сиэттэрбитигэр инникитин даҕаны атаара туруохпут, биһиги ыччаттарбыт, биһиги өбүгэлэрбит үгэстэрин хайаан даҕаны эмиэ билиэхтээхтэр, тутуһуохтаахтар. Бары онтон бүгүҥҥү уонна бүгүҥҥү күнэ түгэнин туһанаммын барыгытыгар нэһилиэгим нэһилиэкпэр, дьоммор-сэргэбэр баҕарыам этэ билиҥҥи уустук кэмҥэ саамай главное кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр ситиһиилэри, дьолу-соргуну бары даҕа бары иллээх-эйэлээх буолуоххайын. Уонна бүгүн түгэнэн туһанаммын билиһиннэриэхпин баҕарабын бу күн бэҕэһээ бирикээс тахсыбыта Саҥа бу биһиги аҕаларбыт түмсүүлэрин саҥа састаабын бигэргэтэргэ диэн манна биһиэхэ бу бирикээһи барыгытыгар билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бүгүҥҥү бирикээскэ бу биһиэхэ киирдилэр Шестаков Прокопий Иванович биһиги бу уолурбут оскуолатын учуутала, кини бу састаап председателэ буолар. Манна киирдилэр Михайлов Александр Петрович, Константинов Альберт Дмитриевич, Максимов Николай Николаевич, Александров Тимофей Васильевич. Бу бирикээһи түгэнэн туһанан торжественно Прокопий Иванович Шестаковка туттарабын. Күндү Болугун иэниэ олохтоохторо дьэ бу биһи Бүгүн үөрүүлээх күҥҥэ кэлэн турабыт. Ол курдук буолаары турар Россия күнүгэр ровно биһиги аҕабыт түмсүүтүн урааҕын илиибитигэр туттубут. Онон оттон бу аҕа түмсүүтүн туһунан кылгастык этэр буоллахха биһиги үлэлээбиппит сыл буолла. 2020 сылтан тэринэммит бу уол оҕону сахалыы иитиигэ бэйэбит кылааппытын киллэриэхэйин, уолаттарбытын түмүөхэйин, оскуола оҕолоруттан саҕалаан улахан дьоҥҥо тиийэ үлэлээн кэллибит. Онон орто бу уураах ылыллыбытынан биһиги бу уурааҕынан үлэлиирбитигэр, хамсыырбытыгар дьэ бигэ туруктаах буоллубут. Онон оттон инники көлүөнэбит ыччаттарбыт дьэ үүнэ-сайда туруохтара. Уонна оттон, конечно, бу манна киирбит уолаттар бу нэһилиэкпит туһугар уонна оҕолорбут тустарыгар сүүрүөхпүт-көтүөхпүт диэн эрэннэрэбит. Үлэ-хамнас өссө таһаарыылаах буоллун диэн. Бүгүн бэс ыйын 12 чыһылатыгар Россия күнэ. Онно буоллаҕына биһи Саха Республикатыттан 1632 сыллаахха бу Россияҕа добровольно холбоһоммут 380 сыл устата бииргэ олорон кэллибит. Билигин Россияҕа 120-тэн тахса норуоттар, национальностар эйэ-дэмнээхтик бииргэ үрдээх үчүгэй баҕайытык олорон итиччэ уһун бириэмэлэргэ олорон кэллибит. Оннуттан эһигини Болугур нэһилиэгин олохтоохторун киис тоборугутун бары ытын бу бүгүҥҥү үөрүүлээх улахан бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин уонна да бары үтүөнү, үчүгэйи, ситиһиини баҕарабын. Так, бүгүн эмиэттэн эмиэ биир тэрээһин буолар. Уон тыһыылаҕа биһи Болугур нэһилиэгэ так аҕа түмсүүтүн тэрийэн эр дьоннору үлэлэрин хамнастарын, ыччаттарын эр, эр дьонун үлэтэ хамнаһын сүрүннүүр тэрийэр биир аҕа түмсүүтүн дьэ тэрийиэхтээхпит, бигэргэтэбит уонна оттон бу инникитин аҕа түмсүүтэ улахан аҕалар биллэн туран дьиэ кэргэҥҥэ сүрдээх улахан оруоллаахтар. Олор буоллаҕына дьэ би эдэр ыччаты үлэҕэ-хамнаска иитии, үөрэххэ иитии онон буоллаҕына дьэ аҕа түмсүү ол өттүгэр үгүстээх үлэни ыытыа диэн эрэнэн Уонна оттон кини бу аҕа түмсүүлэргэ инникитигэр оттон көхтөөх үчүгэй үлэни ыыталларыгар уонна дэриэбинэ эр дьоно ити түмсүүгэ сүрдээх үчүгэй баҕайытык кыттыахтара диэн эрэнэбин. Үтүө күнүнэн күндү нэһилиэкпит олохтоохторо! Эһигини бүгүҥҥү Россия күнүнэн, күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын эһиэхэ бөҕө туругу, чөл олоҕу. Биһиги нэһилиэкпитигэр аҕалар түмсүүлэрэ уруккаттан да кыра-кыралаан үлэлиир этэ. Ол гынан баран быйылгы сылга дьэ олохтоохтук тэриллэн, салайааччылаах, чилиэннэрдээх талыллан үлэтин саҕалаата. Онон эһигини бу тэриллибиккитинэн итиитик истиҥник эмиэ эҕэрдэлиибин. Уопсайынан даҕаны норуокка өс хоһооно баар аҕа сүүс учууталы солбуйар диэн. Ити этии олус оруннаах дии саныыбын. Холобура, аҕа оҕотун, особенно уол оҕотун батыһыннара сылдьан үлэҕэ-хамнаска, булка-аска үөрэтэр буоллаҕына, кини олоҕу таптыырга, дьону таптыырга, ийэ айылҕатын көмүскүүргэ, харыстыырга үөрэтэр буоллаҕына, бу оҕо инникитин даҕаны хаһан баҕарар үтүө киһи буола улаатыа диэн киһи эрэнэр. Холобура, оҕо аҕатын курдук буоларга талаһар буоллаҕына, кини курдук үлэһит буолуон баҕарар буоллаҕына, бу аата аҕа иитиитэ кинини аҕатын үрдүктүк тутуута олус улахан суолталаах буолар. Холобура, ийэ алаһа дьиэ араҥаччыта буоллаҕына, ыал аҕа баһылыга кини бөҕө дьиэ кэргэн бөҕө эркинэ, өйөбүлэ уонна көмүскэлэ буолар. Аҕаларбыт түмсүүлэрэ быйылгы дьылга сүрдээх сэргэхсик үлэтин саҕалаата. Уопсайынан даҕаны уруккаттан даҕаны аҕа, уол, уол оҕо эр дьоннор күрэхтэһиилэргэ сүрдээх көхтөөхтүк кыттар буолаллара биһи нэһилиэккэ. Быйыл буоллаҕына бу Ньукуолун бырааһынньыгар биһи аҕаларбыт түмсүүлэрэ бултаабыт кустарын кырдьаҕастарбытыгар соҕотох ийэлэрбитигэр тархатан дьон үөрүүтэ-көтүүтэ махтала сүрдээх улахан. Уонна нэһилиэк аҕалара, эһээлэрэ бу аҕа түмсүүтүгэр көхтөөхтүк кыттын диэн нэһилиэк ветераннарын сэбиэтин аатыттан эһигини ыҥырабын уонна үлэлиэхтэрэ-хамсыахтара диэн бигэ эрэллээхпин. Эһи айымньылаах үлэҕитигэр өссө даҕаны күүскэ уол уолаттары, оҕолору, эр дьоннору, эһээлэри түмэҥҥит өссө даҕаны айымньылаахтык үлэлээн диэн баҕарабын уонна ситиһиилэри, дьолу-соргуну, доруобуйаны. Табыллаах нэһилиэкпит олохтоохторо Бүгүн эһигини Амма улууһун депутаттарын аатыттан Россиябыт күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Уонна онно сиэттэрэн бүгүҥҥү нэһилиэккэ улуу дойдубут күнүгэр саҥа аҕалар түмсүүлэрин састааба талыллыбытынан эҕэрдэлээн туран Элбэҕи эрэнэбит. Биһиги саҥа аҕалар түмсүүлэриттэн республика киэҥ хамсааһыҥҥа кыттыһан бу аныгы олохпутугар саҥаны киллэрэр, тутар, айар дьоҕурдаах эр дьон Болугур нэһилиэгин көлүөнэтин хамсатан оҕолору аҕа баһылык дьиэ кэргэн үчүгэй аҕа баһылыга буоларга иитэн таһаарарга кылааккытын киллэриэххит диэн саҥалыы тыынынан сайдыылаахтык, кимиилээхтик үлэлээн-хамсаан нэһилиэкпитин өссө сайдар суолга үктэтиэххит диэн эрэнэбин уонна эйиэхэ үчүгэй үлэни баҕарабын. Дойду